Hadien wa da boon ngut ki khynnah puræ, ki spah spah ngut ki da wan mih cha ka office ka seiñ, wa ym em yoh ki u lai class hadooh ynne ka sngi, ym em yoh admission ki. Neiliang ka Jaintia Student Union, ini u da dep da yoh i wow chem wa u Chief Minister wa em burom. Halor ka jingyachem wa u Chief Minister wa yalam da u General Secretary, da pan i na u Chief Minister yong ka Meghalaya wow e noh ya ka additional shift, ya ka evening shift hapoh Kiang Nangbah Higher Secondary School, pan i leh ya ka morning shift ha Government Boys Higher Secondary School. Tæ kat ka jingyachem iwa u Chief Minister, yoh luti bha iwa toh ka assurance u Chief Minister iwa u solve ya kani ka problem hapoh chi sngi ar sngi. Katkam man kattæ hadooh ynne u dap stiaw neiliang u Chief Minister, neiliang hadooh ynne ym ye ki u e, ym ye ki u solve ya kani ka problem admission. Man ka sngi, i kam ki nongyalam ka seiñ, man ka sngi boon ki phone calls wa wan na ki bei ki pa ki khynnah kiwa ym yoh class. Katkam man kattæ kini ki khynnah kiwa dooh class, sñiawthooh boon ha na ki, katkam man toh wa wan na ki longyung longsem kiwa dooh. Tæ hadien wa da yoo wa da boon bha ki khynnah wa pass ha uni u snem, yoh luti wa neiliang ka government da leh ka something. Hynrei wa sñiawsih hadooh ynne ka sngi wan dang boon ki khynnah wa ym yoh class. Tæ ka seiñ JSU ynne ka sngi da pynman ka jingyalang wow kyrkieh hapoh ka office yong ka seiñ. Da chim leh da kawi ka rai wow yakhih, pynman noh da ka jingyakhih hei jingyatoh wow pynsñiaw ya ka sorkar wa hap pynyoh class beit ya ki khynnah yong i. Tæ ka jingyakhih kawa ka seiñ plan kawa pynman toh u man i mynstep heini ha Lad College, kyrpad ya i waroh ki khynnah skur kiwa da ym em yoh u lai, ym em yoh u lai class ki wan ki wan ki institution, wow sñiawbha ki yow wan mynstep heini ha Lad College heipor 11 baje. Kyrpad ki bei ki pa ki khynnah leh wa emlang phi ki khon yong phi. Neibhah mynstep daw pynman i ka sit-in demonstration. Kani man ka kam chibynta wow pynsñiaw lane ka jingsñiawsih yong i, wow pynsñiaw cha ka sorkar wa toh hadooh ynne ka sngi kini ki khon ki kti, kini ki briew para yong i ym em yoh class ki. Neiliang ka seiñ banse di hap chim i kani ka sienjam. Ka seiñ leh e ko ka assurance waroh kini khynnah puræ wa neiliang yong i, kat ym pu yoh class yong phi, ki jingyakhih dang nang pynjur u neini chakhmat. Hei jingsakhiat ym em kwah i pynman ki jingyakhih. Tangwa yoo neiliang ka sorkar hadooh ynne ka sngi ym em jubab ko i, tæ banse du pynman kini ki jingyakhih. Tæ kyrpad iwa ka sorkar lada sñiaw ini khubor, wow sñiawbha wow chim ka wan ka solution, khnang wa yow ye u pynyarap kini ki khynnah yong i. Ka JSU wow phah ka kini ka proposal, ya kani ka memorandum cha u Chief Minister, yoh luti wa kat u Chief Minister, yoh luti wa u ye u solve ya kani ka problem. Tang hadooh ynne yow ym em i leh, neitæ daw banse de pynman ya kani ka jingyakhih yong i. Kani ka jingdawa yong i wow pynmih ya kani ka evening shift wa ka morning shift, kam chibynta thooh ya ka immediate solution. Lada em kawi tawon ka solution wa ka government ye ko thap class kini khynnah, i kam ka seiñ pdiang ya katæ ka solution. Khublei chibun.